Are you ready? This is Limpopo Festival 2026. Fruits Eat All You Can sa Dalan. Join us once again in our celebration for abundance and thanksgiving for the enormous blessings. This is a more than 2 kilometers Eat All You Can from the SSS office as the starting point. Grasya, gikan sa Ginoo. Hoy, hoy, hoy. Sayaw, sayaw. Awit sa kaliban. 3, 2, 1. Kasadya, Limpopo, Fiesta. Kasadya, Limpopo, Fiesta. Mindanao. Assalamualaikum. Mga igsoon, gempyagen daw. Mindanao. Kaniyang yutang adunay kusog. Yutang puno sa kultura. Yutang daghan tribo. Yutang nagabuhi sa Pilipinas. Mula sa Hilaga pababa hanggang Timog Dagat, Surigao, Dinagat, Agusan del Norte, Agusan del Sur, yamang lupa di mauubos. Misamis Oriental, Misamis Occidental, Camigen Island, paraiso na natural. Bukidnon, bundok, tanaw mo ang ulap, pinakamalaking pinya dito sumisikat. Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental hanggang Occidental, matatagpuan ang pinakamalaking taniman ng saging sa bansa. General Santos, unang kapital ng Pilipinas, kabuhayan ng Mindanao, dala hanggang kinabukasan. Kulintang tumutulog, agong sumasabay, bamboo flute umiiyak, hey! Habang buong Mindanao ay sumisigaw. Mindanao, lupang makulay, lupang matapang. Mindanao, iisang sigaw sa milyong mamamayan. Mindanao, food basket ng Pilipinas. Mindanao, ito ang aming tahanan. Mga lumado ng bantay ng kagubatan, Manobo, Bagobo, Higaonon, Bukidnon, Talaan, Digmatik, Salog, Mandayaman, Saka, di Babaon.